بسم الله الرحمن الرحيم. تانا ويهوقا كل فيدرالني زكون проект ويك حياتنا او языках بيحكم بيلر يرسم تحدول ديلا قيتيت ايش دوت وي شنомата. Федеральный закон о языках народов Российской Федерации. Войга харкиехт селхамдилла тана вайцун предложение шеиш дуэль хан кезгюбадек действиез от документна хара Окпачалках массу субъектчка дас дор федеральный центр хада этана дор я этен проект юра вай нохчи республики правительстве парламенте шинха хая этен юцар по список ойга йол шуцар хатесандол да кутя алдиште кудор аламатта дох меандолш закон дор Зачем закон дац проект юра эйцеш юра закон почал президенту Кюгязина ардалдишту цулхалха огнахичте куду войн хориет ук республикска дехстолч амдш церкюгл хвашт кюгл правительство министерство цан хориет ала ара эйцли дерги далар терлуштек далерна документ ديكخليت الحاتسن يهر بروجكت ويج رويجا تتوششت اعتقاد ايش بولش برش بعدك ديش دلع ونو ديك دينتسار اذا شنخيتك هار تانا نجحسنا هوقتيا تكون هر خيت هر ديكتو خيت هر نيس داتس خيت هر اتو داداخ ديز خيت وي اتسالش قام عيرن هرتي استالشل تاع وي قوم ديت ثم داتس اتاقا O da etnir şük al diye şalir şeyhena elçana tar erdu üç nisa her bu biak vay te abusar bu yo ala sonokona alsam han üşe dokument derarun da qutaha qeç dokument qeç konstitutsiyan qeç federalni zakon shtah atsilk shol shtah ish duhok ta hardu ala dağlun shol shtat противоречие shol shmet kshukh zakon ta проект юрт зачем смалер закон датсер цундела отстя аш дуй тан харчык даккыят штан дел ана дайыл иршур хан яят сокон болба дохо ведүт шахте хашчы кузагуште куду элче масала дадулуш шаха халхар статья первая статья пункт 5 Российский Федерация дерштолч камни метнаш долштол метнаш кадек эденду Государственный язык Российской Федерации, государственные языки республик Российской Федерации и козла третье языки народов Российской Федерации. Возникает вопрос вполне закономерный, а что государственный язык Российской Федерации, русский язык, не является родным языком основной массы населения Российской Федерации? Второй пункт. Государственные языки республик Российской Федерации не являются родными языками. И почему тогда есть третий пункт языки народов Российской Федерации? И первая, и вторая категория языков по этому проекту охвачены третьим пунктом языки народов. Все это языки народов Российской Федерации. То есть даду лучше, что извож, а вот я хаким что масала. В Российской Федерации недопустимы любые формы дискриминации по признаку языковой принадлежности, пропаганда вражды и пренебрежения к языкам народов Российской Федерации, создание препятствий, ограничений и привилегий в использовании языков народов Российской Федерации, иные нарушения законодательства Российской Федерации о языках народов Российской Федерации. Алама дик пункт. Но из-за коча массу пунктаха харкерт наглорша массу пункт олчакали шуиз. И дискриминация ишцалар иметнашалар диршалар тамат шимат комат боцук шадол метна шундалша адмашни ора амдашни ора يؤمتكي أتزكونو بلغلاقشك أول قطع مو خلشتو قصاص متكشيو مثلا انت ودوت شحش بوشتوسي Jo, Alekson, ma już boba, han jacko, dela deluštek, gdje što je.
Оқыз мысалы World статьяю цутях язин шел пунктю. Пункт 2. Граждане Российской Федерации имеют право свободного выбора языка образования из числа языков народов Российской Федерации в соответствии с законодательством об образовании. Дела маддук хунду мадик хундугар элла ахон ихьет وقتی حتی از دل خلشتوق است هنسا وقتی عیدات حقیقت حجویه شو تیگه هدو соответствии с законодательством об образовании. Так, законодательство об образовании царь губо вот статья 1, то есть часть 1 статьи 14 Федерального закона номер 273 ФЗ Российской Федерации. Гарантируется получение образования на государственном языке Российской Федерации, а также выбор языка обучения и воспитания, но это штука в соответствии с законодательством об образовании, а также выбор языка обучения и воспитания в пределах возможностей, предоставляемых системой образования. Отсюда дух ишадек дела татаромяц شما طعام بيت ألشان إتحشق دول شدوقي تيجا إشتخل ديش داتر الخيط خواني نجحصنا وين أتأمنشنا أتمتنشت أتأغرا تان شيء غير قلق وزدن قلا شيء истории شيء مطلربا ليتراتورا قول تان لو اشتلاح يوزمرنش قولي شو تان يولشيك تأشي ياتي بو خل ديش دات تيجا تنديلا إسان دول هم شقوتي دول شتو Üç войдицам дюцерду дис ит страницы тя вахая зден хара мекштушун алтихар нагасан тарояла алчани шадек дадол штуки исандол хум шоктяни стелла вишта сон хунхуал алчаин звой штег далуштег войдирду хара дик юрист социолингвист хок языковой политик ол кон хоктя ше بلش بين بولناخ بيكون خيتر بات كنت يعلون خيتر بات خيلتر لوشتك قنو خيل دالشولت يها تاق اوخشك دام ديلر اي اش تصدير اش تسايلر توك هما الچاني يهرديش بيش بور بو بيخ وين يعبسر بو چوغياتش ناخر بو وين مها ارى ميتش ريسبوبليكا نوختي چوا وين جندو يوغر حالخ تا ريز بوش ناخ بلغل مبولني حاتر او ويق نوخشي مات بيوتيتر ويق ارى وجدت دويتر اولي ار بول بيلا ويق نوخشي مات مبيس بوش تاتق موات ايدل مدات هوغ دنيا يعتاتا ستركتور ميات نوخشي مات مبيت ما انبي متل بوش تغن تادم دات هوغ دنيا حكم وات برستو استقوات دلا وي ويش تديش تيغ نيتصل ويق ديت سير نيتساقوش وي ريسبوبليكا دول شتول حالوين گوشتو وي خودا ديزا بوش ويق دويتشتو اما حق زكون تيح حقن كيرت خيلر خودو الچا خان خلنيول تيالو تغن انت ماي بطات ايس ديشتور ايت دالچول تيها حق تيح تاتستول همش وي ريز دوتش قيدول امش ريز دوتش اش ديساح هردقو اتن شرش داور دوش زكون دو تخني حق تيح ديك الا دالاريچه اوق بچالقه امدش نيو اهيول يقمت ديك خرير بچالق چو خرير ناخ بيرتا خربر حالسن Советский Союз يولشسن هميچ وقتچه я гражданин Российской Федерации همرش خرور цундел эду قزاح كورتنگ اتيهار юридически خلوقتح گوشو اتذكريوچكشول царха قاهون بوخشة حل يخ ومشى هو يتصوش أتصل سوتح قهول وقت يازنك تأخل إيش وقت ده وقت يعدق دامو لاحر ده بولش وين بتشاقم ديك بالخلالوش أمنشني أريق متك هنشل شو خلالوش إيش بول بو التيش دوي تندلا ويش نت أوشك دير دوي هر ده يقدقنا شو ديك خيط وينا دلا هر چق دل چق الوري ان تقنا اولشتگ از مسارنا بو کدو کورت دولش دیق
أمني برتخن بو أغوي بطشالق شوخن أو خليز أل خيط دام وا اشتخردو أل تيشنو دقوها دير يسخل